Mm. ¡Ah, ah, ah, A ver... Ah, será el, ese. Va a ser una que ya tengo, verás. ¡La tengo ya! ¡Me cago en su puta madre! ¡Me cago en su puta madre! ¡Ah, hijos de puta Blizzard! ¡Hijos de puta Blizzard! ¡Hijos de puta Blizzard! Ya tienes las 2 copias. ¡Qué gracioso eres! ¡Qué gracioso eres! Mira dos copias. La madre que te trajo. Esto lo voy a cortar y lo voy a poner en foro coches, cabrón.